Тӗп хулари ҫамрӑксемпе ача-пӑча пултарулӑхӗн керменӗнче халӑх инструменчӗсен Эревет ансамблӗн пӗтӗмлетӳ концерчӗ иртрӗ. Ӑна Сочире пулакан фестиваль умӗнхи хӑйне май тӗрӗслев теме те юрать. Ачасемпе вӗсен пултаруллӑ ертӳҫи унта ҫывӑх кунсенче тухса каймалла. Мӗн тери асамлӑ шӑпӑр сасси! Сергей Федотов Эревет ертӳҫи концерта хӑй пӗччен пуҫларӗ. Ку ахальтен мар. Халӑх инструменчӗсемпе калакан ачасен ҫӗршывӗпе паллӑ ушкӑнӗ тӗнче тӑрӑх ҫаврӑннӑ. Кирек ӑҫта ҫитсен те чӑваш музыкин чи пӗлтерӗшлӗ хӑйне евӗрлӗхне кӑтартма тивнӗ. Вӑл вара асамлӑ шӑпӑр. 38 ҫул ҫӳреҫҫӗ шкул ачисем Эревете купӑс, балалайка, шӑпӑр сассисене янӑратмашкӑн хӑнӑхма. 38 ҫул вӗрентет вӗсене мӗн пуҫласа янӑ вӑхӑтранпа Сергей Федотов тата унпа пӗрле вӑй хуракансем. Эреветӗн тӗп тӗллевӗ профессиллӗ музыкҫӑ хатӗрлесси мар, ачасене мӗн пӗчӗкрен тӑван юрӑ-кӗвӗне юратма хӑнӑхтарасси, кирлӗ чух купӑс тытса хӑйсем тавра тӑван юрра илемлӗн юрлаттарасси. Ҫавӑнпа та концертра оркестр янӑранисӗр пуҫне пӗччен тухса ӑсталӑха кӑтартакан сахал мар пулчӗ. Вӗсем тем тӗрлӗ конкурса та хутшӑнма хатӗр. Эревет концерчӗсене халӑх уйрӑмах йышлӑн пухӑнать. Питӗ илемлӗ иртеҫҫӗ вӗсем, костюмсем хӑйсем мӗне тӑраҫҫӗ. Чи пахи професси шайӗ. Пур енӗпе те ачасем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, инструментсене питӗ ӑста янратаҫҫӗ, сцена ҫинче хускални те куракана чӑннипех тӗлӗнтерет. Кунсӑр пуҫне эреветсем тусӗсемпе пуян. Хальхинче чаплӑ концертра Галатея ансамбль ятарласа хатӗрленӗ ҫӗнӗ ташӑсемпе тухрӗ. Тӗнчипе паллӑ Сувар ансамбль те хӑйӗн чи паллӑ ташшисене кӑтартрӗ, эреветсене хавхалантарса. Саламлакансем яланхи пекех йышлӑ. Тавах сире пирӗн ачасемпе ӗҫлесе ҫак таран илемлӗ парне туса панишӗн, терӗ Эревет ачисен пӗр амӑшӗ. Сире пула пирӗн ачасем ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тумашкӑн ӗмӗтленеҫҫӗ, хатӗрленеҫҫӗ. Хальхинчи концертӑн тепӗр ҫӗнӗлӗх ҫинчен те аса илсе хӑвармалла. Ансамбльте купӑс калакансен, тӑмра янӑратакансен уйрӑм ушкӑнӗсем йӗркеленни ӑсталӑха ӳстерес тесе ҫӗнӗ мелпе ӗҫленине кӑтартать. Эреветре пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ, чӑваш еткерне ҫамрӑксене явӑҫтарса малалла ҫӗнетме вӑй параҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов.